Good morning, girls. Bienvenidas a mi canal. Aquí amamos el café y hoy te vamos a facilitar tu día. Qué delicia es despertar con el olor a café. Es una delicia comenzar el día así. Estaba harta de mi anterior cafetera ya que no me funcionaba bien hasta que encontré esta elegante y hermosa cafetera de la marca Gourmia. Me fascina demasiado porque puedes programarla para tener el café a la hora que tú desees o si gustas programarla en el mismo momento y hacértelo a tu gusto y a tu ritmo. Además de ser elegante y hermosa, es ideal para espacios pequeños. Ahorra tiempo, filas y lo más importante, dinero. Hasta mi estado de ánimo cambió desde que tengo a la cafetera Gourmia. Déjame en tus comentarios qué cafetera usas tú. Y si quieres una opción o una idea, aquí tienes la mejor. Bonito día.